Puilano hambai tei lamsako ani YouTube channel o. YouTube ni thumbnail nugui norok saimankha na ang tini saboni kok sana naithok abo hwnkhe chini takhuk Madhu Deborma tei takhuk Suman Deborma case khlaijakmani kok o video ni bisingtwi bobo kubui tei bobo tatal. O video ni bisingtwi nailainai. Kebo jodi kwtal nai tongkhe o channel no subscribe khaina tapok di. Faidi hwnkhe chung nailainai tabuk takhuk Madhu Deborma ni original video tamo tongmani ebong tamo ungui thangkha tabuk. Maphurno thujak dot gobo. Chung ani basara ek side thujak chung ek side thujakya chung tui khuilai tong. Tam khaito? Tui khui tong tui. Tui mane? O yang ni baranda ni tui kosa. Tui khibi tongo. Tui khibi tong. Horni koitaro horode salada. Horni 20 tarik hor 4:30 baji tong. Sarigni a Takhuk Madhu Deborma sungkha ha kwakmani jora norok tamo khai tong hnwui chini Deborma kokbai. Tei o sungjaknai takhuk saka tui khirai tongo hwnwi Tripura kokbai. Tei o chikonsa clip nawui chini Suman Deborma bo bini Facebook page o upload khlailukha. Tei bo tabuk joto ni thani nakar sankha tei o bahai rwrwia hinui bo gosikha. Pura chubachu buthu no ang khuluma yaparo ano o waisa map khairajak sabe chidi ang mistake video kaisa upload khairman bagui tei norok joto ni thani ang request khlaio norok joto no chini takhuk Suman Deborma no nakar di paithak jora ani video nai tongmani bagui joto no hambai tei haino hai tei kaisa video maraifina hinui joto no khulumkha.